isagi pothok sinadi sana bagi di kona de PENGBA gi mahut Roopchand na sinkhibagi matang ne Manipur state fish oiriba PENGBA tang sinlakle suri amana jabat soidat laba maroi mapang punna yaure alu su yaure maroi napak pi yaure pun hekta yaure sudriba jira khara maru marang asuba khara mai hekta sukhat chabane khangla e kg de sani kun piba Roopchand asemba unda haptuna lapna tamna lakpani aduna bo thongada ba thaw seso mol godown road Rajasthan dagi lapna tamna laaga Manipuri amagi chakhumda haidok sare Manipur da hangam thaw songi khangjai adubu pothok aduna Manipur da leiriba mipum khuring mak chaba kone haiba yadri thaw gi chang nap tamjare okay tej pata dagi hauzare thadha jaba tilo khara thadha jaba napak pi gi matang sidi chungoi paijare khanna bagi da makta napak pi thadha jarage hekta kupsan manung da pokhairadi mapana chongdredana khara noi thaladi chongoi khangjai adubu hekta pokhai wajena khara hek nungai jadana tawjabani kupoi kai boi tarago otchare khamena sin bi harasu yare khamena sin ba harasu yare pangya da yare khamena sin ba khara thada jare morok atek pa khara gasu langtha sare khamena sin bi sima thaw ga khara sanghan jare otchare sanam yaw da gi hawroi doribane sanam khara su kotha jare thaw da tawsin jare sugai jadriba jira khara thaw da tawsin jare maru marang khara sisu thaw da langtha jare hekta ot khai jare haribop khara thaksin jare river Pomfret natragana Roopchand hairiba nga sima semjaraga purakpadu woro longna haithajare ungi nga ni tasengmagi di PENGBA thijabane adubu PENGBA ahingba pakne hekta phangde PENGBA haira kanda river Pomfret natragana Roopchand hairiba nga sida hekta tai chanagadaba changi thumlaksare yakpi da bilai haubi bilai nga thongda alu hapagi mong dun adubu alu thongda nga hapagi mong du tarada hai bi ge khanba mayam comment ta haibiram loina na ising da machu yaure morok yaure sing kharaga hapjare khabaina kabak otchare woro hekta haijin jare kharaga tengjan jare amuka haijin jare mahi gi chang yeng jabani khara wat kadaw man badage khuzai amada mahi puraga haijin jare Manipur da hojik nong ta dabana lo uba yadri ising shauk lae loina na nga kuppaga thamjare amuk hangaga yengjare pudruk saure hantak kisimadi mahi gi chang yasallakpagi matang padigom laksanba yara abani loire haiba yare padigom laksan jaga miram dagi lakpa potlamna hena namna yauraba mathel sima lore haubi bilai nakana sida oilless oina thau yaudana chana khara food poi ngau boi tawjaraga masi masu loisan lakli haubi bilai landing site yauzare landing ki damakta sem sare mahau di phangbi bilai hauyan odong hawre da mahau di pajana phange ha Kubi tat pa yai Kubi tat pa kisar siyang wang aldo na Lasin jarage mayam puno